See on tegelikult võrratu on siin teie koguduses olla. Mis siin ees juba oli, et see on Jumala trooni ees olemine. No ja mis on minul siis öelda? Aga küllap midagi on, sellepärast, et me oleme ikkagi Jumala sulased ja ümardajad. Ja see, mis ta mu südamul on pannud, ma usun, et siit midagi keegi ikkagi noppib. Aga tõesti imeline olla koos Jumalaga. Ja võib-olla üldse enne, kui ma ütlen, ma arvan, et see igatsus, mis on minul, on ka teis. See igatsus, mis on teil, on ka minus. Me oleme üks Jumalas. Ja mis te arvate? Kui me nüüd läheksime taevasse, igaüks oma probleemi või raske olukorra või sõltuvuse või haigusega. Mis te arvate, kui kaua läheb aega, et seal taevas lahendus saada? Momentaalselt, eks ju? Nii ongi iga asjaga. Ja kui Jumal ütleb seda, et sündigu taevas see, mis maa peal ja maa peal see, mis taevas, siis üks koostisosa, mis on meil vahel puudu, ongi see auhiilgus, Jumala auhiilgus. Ja samas, kui Jumala auhiilgus tuleb ja ta on meie keskel, siis see, millega sa oled Jumal ette läinud, see muutub momentaalselt. Me usume seda ja me tahame veel rohkem ja rohkem seda uskuda. Ja ma usun, et me liigume selles suunas. Ja ühel hommikul, kui ma õhkasin seda igatsust, et Jumal oma ligioluga oleks nii võimsad meie juures, siis vahel tundub, et oma sõnadesse sa ei oska seda pannagi. Aga no küll oli hea. Minu jaoks oli see hea. Aga ma loodan, et see on teiega hea. Jesaja 64 palvetas muuses seda palvet, mis kisendas minu sees, mida ma ei osanud sõnadesse vormida. Et sa ometi käristaksid taevad lõhki ja tuleksid alla, et mäed kõiguksid su ees. Otse kui tuli põletaks risu või tuli paneks vee keema, et su nimi saaks tuntuks su vaenlastele, et rahvad väriseksid su ees, kui sa teed kardetavaid tegusid üle meie ootuste. See oli ühel hommikul võimsalt minu sees ja see igatsus on mul jätkuvalt ja ma olen veendunud, et see on meie kristlaste igatus, kes me oleme janused Jumala järele. Ja ometi teate mis, kui ma küsisin, et kui siin koguduses olla, mis on see sõnum, mida Jumal sina tahad öelda, siis minu sees kostus üks sõna. Austus. Ma tunnistan, et ma ausalt imestasin, miks see. Aga ma hakkasin selle kallal tööd tegema. Ja vaatame Jumala sõna. Väga tuntud kirjakohad, aga küll Jumal annab mingid nüansid meile, igale ühele. Sest Jumal on kohal ja kui Jumal on kohal, siis Jumal ka kõnetab. Ja kui ta ütleb Jakobuse 4. peatükis, et tulge Jumala ligi, siis tulen mina teie ligi. Ja me teame seda, et ta ei tule nende ligi, kes kogu oma südamest ei austa Jumalat. Ükskõik kui hea on ülistus, ükskõik kui piibellikud võivad meie palved olla, ükskõik kui hea on ka jutlus, aga ta ei tule ligi, kui meis ei põle see tõeline austus. Aga Matteuse 6. 9. pealkirjas öeldakse meie isa palves. Jeesus ise õpetas seda, ütles meie isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, mis tähendab väärtustada, austada, väga kalliks pidada. Ja siin on nüüd midagi võib-olla, milles on ühes vilja kandmises vahe sees. Aga Jumal tuleb nende ligi, kes kogu oma olemus on andnud, et teda austada. Ja ma usun, et siin on täna üks see võimas hulk, et Jumal liigub. Ja ta liigub siis, kui sa tõeliselt igatsed. Aga ma loen teile veel sõna, kus
Piibel näitab meile seda, et kui püha aukartuseta tulla Jumala palge ette, mis siis toimus. 3. Moosese 10. 1-3. salmini on kirjutatud, aga Aaroni pojad, Naadab ja Aabihu, võtsid kumbki oma sütepanni ja tegid neisse tule, panid selle peale suitsutusrohtu ja tõid issanda ette võõra tule, mis ta neid ei olnud käskinud teha. Pange tähele, mis ta ei olnud käskinud neid teha. Siis läks issanda eest välja tuli ja põletas neid nõnda, et nad surid issanda ees. Ja Mooses ütles Aaronile, see ongi, millest issand on rääkinud, öeldes, oma lähedaste keskel ma ilmutan oma pühadust ja kogu rahva ees teen ma nähtavaks oma au. See ei ole ainult vanas seaduses, vaid see kuulub ka Jeesuse Kristuse lunastuse töö läbi uuesse seadusesse, ka meie keskele. Nad kohtlesid Jumala püha kui tavalist, nad tegutsesid äranägemise järgi. Aga Jumal oli öelnud, et sellelt viiruki pannilt ei tohi esile tõusta mitte midagi seda, mis on püha, mis on Jumala poolt alustatud ja see pandi kui seaduseks, ka eelkujundiks kogu pühale teenistusele. Ja kogu usuline tegevus, mis ei ole alustatud Jumala vaimus ega liigu Jumala vaimu juhtimisel, on nii nagu Hebra 6:1 toob kõik kokku selle, on kui surnud teod. Ja ka meie endi pingutused, kui Jumala vaim ei ole meid üles õhutanud seda tegema või esile tooma, on surnud teod. Ja Jumala sõna ütleb veel piibli kohaselt nõnda, et miski, mis ei ole tõusnud üles Jumala vaimu kohaselt, on nõidumine. Me vahel ei võtagi seda nii tõsiselt, nagu Jumala sõna esile toob. Ehk ongi see mõnele märgu andeks, kui oluline on see, kuidas, millise motiividega me siia ette tuleme, millise väristusega ma täna ka teie ees olen. Ja 1. Saamuli 15:22 ütleb, pange tähele, vaata, sõna kuulmine on parem kui tapaohver, pane tähele, tähelepanu parem kui jäärde rasv. Keegi nüüd rääkis siin positiivne, negatiivne. Positiivne, sõna kuulmine on parem, tähelepanu on kui parem. Me liigume selles suunas veel edasi. Ma toon praegu selle positiivsese ette. Negatiivsus, sest vastupanu on tõrksus. Tõrksus, ebajumalate teeravite teenistus, et sa oled hüljanud issanda sõna. Vastupanu on see, et sa oled hüljanud issanda sõna. Ja niipea, kui me ei ole enam kuulekad, hakkame me teesklema, et me elame koos Kristusega. Me kõik teame seda lugu apostlite tegudes, Ananias ja Safirase lugu. Nad tahtsid meeldida teistele kristlastele. Nad olid müünud maa igaks juhuks, ma ei tea, kui noori kristlasi siin on, aga igaks juhuks väike info. Nad olid müünud maa maha ja oli võimalus kogu see raha, see annetus anda kogudusele. Kogudus on selleks, et tuua esile Jumala au. Ja nad tulid sinna apostlite ette ja ütlesid, et see on kogu see raha, kuigi osa rahast oli eemale pandud. Nad tahtsid meeldida kaaskristlastele, kuid tabas kohutav sündmus. Ja siis sa nüüd võid mõelda, et aga ikka on ju natukene valetatud, ikka on ka Jumala rahvas valetanud või? Aga tead mis? See Jumala ligiolu, mis oli seal sees, kui see ligiolu ja pühadus saab valitsema siin sellel maal. Ma isegi lõpeta rohkem lauset. Meil tuleb olla väga tähelepanelik. Aga tead, mis seal koguduses juhtus? Seal juhtus see, et suur kartus tuli koguduse üle kõikide peale, kes kuulsid seda sõna.
ja nad said aru, kuidas tegelikult suhtestada ennast Jumala ligiolu ja Jumala võidmisega. Teate, ma olen mõistnud seda, et ja kui ma olen siia ka tulnud, olen palunud ja ikka, kui ma jutlustan, et Jumal, sinu ligiolu tuleks ja sinu võidmine oleks selle jutluse kohal ja nii me ikka seda palvetame. Aga ühel hetkel mingit raamatut ka lugedes sai mulle teadmiseks see, et võidmine on see, mida me tegelikult armastame, need, kes teavad ja kogevad seda. See on see, kus Jumal on tõesti sinu üle, sa liigud selles liikumises, aga see on see, kus tegelikult sinu ihu, sinu füüsis ehk isegi sinu ego saab üles tõstetud, sest sa liigud selles võidmises. Aga Jumal oma auhiilgusega, oma võimsa kohaloluga, mis paneb mu südame niivõrd aukartusega seisma tema ees, on see, et kui mina teen midagi valesti, siis ma võin ka maha kukkuda tema väes. See on see, mis paneb niivõrd kummuli. Ja pigem võtma sellise hoiaku, et Jumal, ma ei seisaks sinul ees, liigu sina, kuidas sina tahad. Enne kui ma räägin ühe oma kogemuse, tuletame veel kord Jumala sõna meelde. Need, kes liginevad mulle, peavad pidama mind pühaks ja kogu rahva ees pean ma olema austatud. Juudid, iisraellased oma väljaütlemistega ütlesid küll, et Jumal, me usume sinusse ja me teeme, kuid ometi nende süda oli kaugel, me teame seda. Ja seetõttu nad ei saanud kätte kogu seda ilmutust. Meil on vaja kätte saada kogu Jumala au, austuse tunnetus ja tema ligiolu. Aga Iisraeli rahvas ei saanud kätte ja Jumala süda, otse kui karjupappijad ütleb, oleks neil ometi, see on 5 Moosese 5:29, oleks neil ometi niisugune süda, et nad mind kardaksid ja peaksid alati kõiki mu käske, et nende ja nende laste käsi igavesti hästi käiks. Sellega ta näitas seda, et mingit lähedust ei saa olla, kui me teame Jumala tahtmist, aga ei tee seda. Me petame sellega iseendid. Ja need petetud, nad võivad austada, nad ütlevad, ma olen Jumalaga osaduses. Ma ju ülistan, ma ju palvetan, ma teen seda. Kuid ometi, kui nad kogu oma olemusega ei ole pöördunud kõiges alanduses Jumala tundmise poole, siis nad petavad iseendid. Aga teate seda, et nad on siis sõnakuulmatud ja sõnakuulmatus pärineb Jumala kartmatus südamest ja on riietatud Jeesuse tundmise pettusega. See sõna käib minu kohta ka. Kuigi ma siin teie ees seisan püha kartusega, teie kui Jumala palge ees. Aga nõnda nagu Jumal on valmis hülgama iga selle, mis tõuseb võõra tulena, on tema heldus see, kui me ka kõige nõrgemas olekus oleme valmis tema ees kummardama ja õhkama, sest rudjutud pilliroogu tema ei murra katki. Olgu see ka jäädvustatud meie olemusse. Ja nüüd näide endast. Oma kogutuses olin jutlustamas, olin valmistanud ette, olin seadnud slaidid ka. Ja siis alustan jutlust ja korraga kõik kaob. Ma tunnistan seda. Ja see oli minu jaoks uus kogemus. Ma jagan teiega seda, sest Jumal tahtis teha midagi muud. Ja sageli me tahame, et koguduses Jumal liiguks. Ja nii ta ongi. Aga me ei austa teda selliselt. Sest teinekord me lihtsalt ei tea, kuidas seda teha. Ja minuga oli siis selline lugu, et liikusin hoopis teistmoodi. Jutluse võidmist mul ei olnud.
jagasin sõnumi, mida Jumal andis. Tulin taas kantslisse, et olgu, et jätkame jutlusega. Ütlen ka rahvale, et tegelikult ma ei tea, kuidas edasi liikuda. Palvetame ja Jumal liigub jälle niimoodi, et lähed ja annad sõnumi edasi. Ja siis korraga toimus selles suunas muutus. Jumal tahtis teha midagi, kuhu mina ja kogudus jäime kinni. Me ei olnud valmis liikuma selles suunas, mida Jumal oli meile valmistanud. Oli ka kerget kritiseerimist ja mina jäin kinni sellesse, et koguduses olid võõrad inimesed ja ma mõtlesin, et aga nad tulid ju siia kuulama jutlust. Ja mina jäin kinni sellesse, aga Jumal tahtis teha midagi muud. Ja mõni näide sellest, kuidas me võime anda võimaluse tegutseda tegelikult iseendas iga meie oma koguduses. Teise kuningate 2:4-7, see on tuntud lugu meile, kui naine, kes oli jäänud võlausaldajate kätte, Sarepta naine, ja ta oli hädas nendega ja siis ta küsis, et mida ta peab tegema prohvet Eelia käest. Ja pange tähele nüüd, mida Eelia küsis. Mis sul kojas on? Ja naine ütleb, su ümmardajal ei ole midagi peale kruusiõli. Mis sul on? Ta mõistis, et Jumalal on võimalus tegutseda enne, kui sul on midagi anda. Enne kui imed saavad sündida, Jumal ootab midagi, mis ta saab sinu juures teha. Kas sul on täna? Sellel naisel oli kruusõli, mis oli tegelikult suur and, suur rikkus, aga tema ei pidanud seda oluliseks, nii tähtsaks. Aga kui ta ära mõistis seda, et üleloomulikkus võib esile tulla, siis ta andis selle Jumala kätte selliselt vormida, et üleloomulikkus sai esile tulla. Tunnen, et võin seda öelda selles hetkes, kus minu koguduses tekkis see, kus mina jäin kinni, oli see hetk, kus Jumal juhtis mind minema, keda ma teadsin, kes oli vähihaige. Et minna ja palvetada tema pärast, et tervis tuleks. Ja ma ei teinud seda. Magasin maha Jumala üleloomulikkuse. Tunnistan oma pattu. Nii kurb. Aga ma usun, et Jumal annab veel võimaluse. Et ärme laseme mööda neid üleloomulikke olukordi. Nii juhtus Luuka 5. peatükis, kui me tõsiselt võtame tegelikult ja teil on kõrv täna kuulda, siis on siin mingit hoiatust ja samas sellest hoiatustest nagu õppida ja edasi liikuda. Jumal tahab meid viia edasi. Me oleme jäänud kuhu kas me ei julge edasi liikuda või meil ei ole neid teadmisi veel, aga Jumala plaan on viia edasi. Aga õpime sellest veel kord. Variserid ja kirjatundjad. Jumala vägi, Luuka 5. peatükis, Jumala vägi oli kohal, et tervendada, kuid keegi ei saanud terveks. Me oleme lugenud, me oleme teadnud seda, minu jaoks on see täna veel kõnekam, sest ma olen ise eksinud selle vastu. Mida need variserid ja kirjatundjad tegid? Nad ei olnud avanud tegelikult ennast, kogu oma olemus selleks, et Jeesus saaks tulla ja valitseda. Nad kritiseerisid. Ja pärast tuli välja seal kogutuses, kus ma olin, oma kogutuses, oli sellist vaikset kritiseerimist. Mis sa, Karin, liigud? Me ei osanud tähele panna ega austada Jumala ligiolu. Kui Jumal tuleb meie üle, ta võib ühel korral tulla nii võimsalt, aga teate, järgmisel kordadel ta ei tule nii võimsalt.
et ka kantsel läheb siin pooleks, et Jumala auhiilgus ilmub, vaid ta tuleb siis, kui sul on nälg, kui sul on tõesti igatsus. Aga täna ma kogesin, et sellel rahval, kes siin on ja enne seda on nälg ja on igatsus. Ja seetõttu ma tõesti usun, et siit liigub välja Jumala nälg ja igatsus, et puudutada seda maad. Aga seal ime siiski sündis, on ju, selle toome ära. Need, kes olid avatud südamega, et minna Jumala ette, olid inspireeritud Jumala kohalolust. Nad teadsid, et Jumal on võimeline midagi tegema ja see tuli ka esile. Aga mida nüüd teha, et aktiveerida seda Jumala ligiolu tajumist oma elus? Ma toon ehk triviaalse näite, kuid ometi minu jaoks on olnud see ka sükene õppetund. Nimelt, teate, kuidas jahikoeri õpetatakse? Neid õpetatakse kahe kaupa. Ja neid õpetatakse niimoodi, et kui üks koer leiab lõhna üles, siis ta peab tõstma käpa üles. Jääma kohe seisma, käpp üles, mis on märguanne või tähelepanu kohe sellele teisele koerale. Nii kui tema märkab, et üks koer on selle käpa üles tõstnud, nii tema jääb ka seisma, sest tema ei ole veel tulnud lõhna. Aga nii kui ta ka lõhna tunneb, nii nad lähevad. Niisiis, ühel jahipidamisel olid need koerad seal jahti pidamas. Üks koer peatus, tundis lõhna, tõstis käppa üles, suunas pea taha, see on seal. Teine koer, tuul pöördus, võttis lõhna üles ja nad läksid koos, et kätte saada seda, mis oli neile kätte saadav. Ja nii on meil võimalus seda õppida aktiveerima endi elus koguduse keskel. Kui sa näed, et Jumal puudutab kedagi, kui sa näed, et ta pisarad voolavad, tal on käed üles tõstetud või ta on põlvili maas, sinu elus võib olla väga raske olukord ja hetk mõtled, millal see teenistus või millal see ülistus ometi lõpeb. Ma ütlen sulle, austa seda olukorda. Austa seda hetke koos kõigi teistega. Sest siis võib sündida see, mis juhtus nende jahikoerdega. Siis võib see olla, kus sina ütled, sa jahid koos kõigi kogudusega, et saada kätte seda auhiilgust, seda austust, mille järgi on Jumal janune oma rahva südames. Austus on tähelepanu. Nii. Ja inimene, kes austab Jumalat ja väärtustab seda, ta püüab sellega Jumala tähelepanu. Jumala sõna ütleb ka, kes mind austab, seda austab ka Jumal. Aga ühesõnaga, Jumal võib peita endit ja oma tegusi nendesse ebatavalistesse olukordadesse meie keskel. Ja kui me ei ole tähelepanelikud, siis me ei märka seda. Kuniks me oleme õppinud häälestama endid sellele. Aga tahaksin tuua veel, mis see austus siis on. Austus on see siis, kui sa väärtustad kedagi ja selle kellegi panust oma ellu, sest siis sa oled südamest tänulik. Ja tänulik süda toob austuse esile. Kui Jeesus murdis leiba, siis ta tänas ja siis ta murdis. Tänuga loome me selle atmosfääri, kus Jumal saab üle loomulikul viisil liikuda ja tuua esile seda oma tahet. Tänulikkus vabastab selle võidmise. Mis sa arvad, kui näiteks on inimene haige õlaga,
ta ei saa seda liigutada. Ta tuleb eespalvelija ja tema pärast palvetatakse. Ja siis küsitakse, et kas sa saad natukene liigutada. Ja siis ta ütleb, et ma ei ole päris terve, ma ei saa kätt tõsta päris üles. Ta ei ole tänulik isegi selle eest, et enne ta ei saanud 10 sentimeetrit või 20 sentimeetrit tõsta, aga nüüd ta tegelikult sai. See on, millele me oma tähelepanu pöörame, millele me keskendume. See on see küsimus. Ja sa saad selle, millele sa keskendud. Räägin ühe loo Norrast. Need ei ole muinasjutud. Pere isa oli ratastoolis ja pere otsustas minna Norras mägedesse, et natukenegi lõõgastada ja pere isa mõtles, et ma ei lähe, kuidas ma lähen, nad peavad jälle nii palju pingutama, et ma olen ratastoolis, et minna sinna mägedesse ja seal olla ja ta otsustas jääda koju. Saatis pere ära ja läks siis oma koju, pani ülistusmuusika mängima ja kui pere tuli mägedest tagasi, oli see pere isa ratastoolist üles tõusnud. Nii et me saame selle, millele me keskendume. Ja ma arvan, et sina kui oled küsinud ja mina olen küll küsinud, et no, mis see siis nüüd on? Mis see nüüd on, et tulge Jumala ligi ja mis see nüüd on veel, et kõik ei ole sündinud või ei ole, ütleme niimoodi, et nagu ma olen tahtnud, ma ütlen niimoodi, ma olen, kuidas ma seda nüüd väljendan, oma südame igatsust. Ma olen tegelikult selline sõnainimene ja ütlen ka Jumalale, et Jumal, sa oled tõotanud. Ja mida sa oled tõotanud? Sa oled tõotanud seda selleks, et me võiksime seda kätte saada. Ja ühel korral olin Viljandisse sõitmas ka jutlustama ja autos seal rääkides koos Jumalaga, siis Jumal ütles mulle niimoodi, et me nagu nõuame, et Jumal täidaks oma tõotused. Me ootame seda, aga tema ootab, et me usaldaksime. Ja ta ütles konkreetselt ka mulle. Ta ootab, et mina usaldaksin tema sõna. Ja siis oli veel küsimus, et mul on Jumala ees olnud küsimus, sest ma igatsen koos teiega liikuda järjest enam Jumalale lähemale ja enam minu elu eesmärk on, et Jumala au saaks esile tulla. Jumala au saaks esile tulla. Ja küll Jumal täidab selle ja küll ta teeb seda. Ma räägin veel kohe edasi. Palju see kell üldse, kas ma võin rääkida? Okei. Vahel ma lähen nii põlema, et küsin niimoodi ja olen vaadanud, et küsin koroona oli ja keegi suri ära ja miks ta ära suri ja miks selline olukord, et kus on siis sinu tõotused. Ma ei tea, kas teie olete küsinud, aga mina olen küsinud. Aga Jumala imeline arm on olnud see, et ta on vastanud. Need palved ei ole jäänud vastuseta. Ja ta vastas mulle, ehk see vastus aitab võib-olla kedagi täna siin, kellel on ka selline küsimus olnud. Et mis saab, kui keegi ütleb, toimib kõik õigesti ja ometi tõotus ei täitu. Ja minu jaoks oli siis see vastus selliselt, et Jumal andis oma sõna ja siis lugesin Teere Printsi raamatut ja see oli kui nõelatera auku. Täpselt see vastus, mida mina vajasin. Ja ma loen teile. Kirjakoht on aga see. Ühesõnaga, põhjus, miks mõned inimesed ei saa kätte mõnd tõotatud õnnistust, kuulub sageli varjatud valdustesse. Eks?
5 Moosese 29:29. Varjatu kuulub Issandale meie Jumalale, aga mis on ilmutatud, kuulub igavesti meile ja meie lastele, et me teeksime selle seaduse kõigi sõnade järgi. Kuidas mu süda läks põlema. See kuulub meile, see on ilmutatud mulle, minule, minu lastele ja lastele. Ma annan edasi järgmistele põlvedele. Ja siis ma tsiteerin seda, mida Tere Prints ütleb oma raamatus. Kui Jumal keeldub vastamast, on tähtsam teda usaldada kui mõista. Teisalt meenutavad Moosese sõnad meile kohustust uskuda, kuulutada ja tegutseda vastavalt sellele, mida Jumal on oma sõnas ilmutanud. Ning selle tuum on täis õnnistus, mille Jumal on varunud Jeesuse ohvri läbi. Ja vot selle täis õnnistuse, see kuulub, ma ei saa ka kõigest aru, see kuulub. Ma tajun seda praegu, Mari, see kuulub täis õnnistus teie perele. Kui sina, Jumal, annad oma vaimu läbi midagi öelda ja kuulutada, siis ma kuulutan täna jumalikult täis õnnistus Jeesuse risti läbi sinu pere õnnistusse. Issand, taevas kuulgu. Ja Jeesus on seal, kes ütleb, et ma palvetan ja ma olen kuulnud neid palveid. Jeesus ise palvetab meie eest. Nii nagu Peetruse eest, ta ütles, et su usk ära ei lõppeks. Ma olen palvetanud. Jeesus on palvetanud teie eest. Halleluuja. Ja nüüd ma küsin, kuhu ma jäin. Just see täisõnnistus kuulub meile. Ja sellega ma seisan. Olen seisnud oma tervise eest, kõikide asjade eest. Ja ma võin täna tõesti kuulutada, et ma olen terve. Lähenen 70. Ma olen terve. Halleluuja. Aga me igaüks, kohe räägin. Ühesõnaga, tegelikult mõte liigubki selle lõpu poole. Vaatame seda mõtet nüüd läbi Eelia, prohvet Eelia. Kui ta profeteeris nälja ajal, et tuleb vihm, see on lugu 1. kuningate 18:1-2 ja 41. Et kui me Jumala juhtimist mööda midagi kuulutame, siis see sünnib ja see hakkab sündima kohe sellel kohal. Teate miks? Sellepärast, et kui Jumal lõi kogu selle universumi, siis enne kui ta ütles ja kuulutas välja selle sõna, hõljus seal Jumala vaim. Jumala vaim oli seal. Sellepärast oli alguses, miks ma ka ütlesin seda, eks ole, kui Jumala vaim ei ole midagi algatanud, siis see on surnud teod. Ja kui Jumala vaim midagi ütleb, siis tema teeb ka selle teoks kohe. Ja isegi kui ta ei tule sinu elus kõiges esile, on ometi ta hinganud selle vaimu sinu peale. Kui sina oled saanud sõna ja sa oled saanud sõna ja sa oled näinud, et see ei ole millegipärast täitunud veel, või ta on kuulutanud sulle prohvetlikult midagi ja sa oled vaadanud, et midagi ei ole veel täitunud, siis ometi hingab Jumala vaim selle kuulutatud sõna peal, et sina saaksid selle kätte. Kas te teate, et mu piibli vahel on 40 aastat tagasi antud prohvetlikud sõnumid. Ma olen need üles kirjutanud. Osad on käes. Üks asi veel ei ole. Aga kui see õhutas mind, see, mis ma teile täna räägin, äratama üles ka seda, mis veel käes ei ole, sest kui Jumal on kuulutanud, siis ta annab nüüd meile selle võimaluse, mis meie nüüd teeme selle võimalusega. Kas me laseme selle üles äratada? Abraham uskus. 25 aastat ootas oma tõotust. Mina oma elu jooksul suretasin maha selle tõotuse, mida Jumal andis. Jumal, kuidas on võimalik? Ma olen juba selles vanuses. Vanus ei loe.
Minu puhul ka vanus ei loe, vaid Jumala au tuleb esile, sest see on Jumala plaan ja Jumala eesmärk. See, mida ta on andnud ja kuulutanud 40 aastat tagasi, see sünnib. Nii nagu Iisak sündis, nii sünnivad need tõotatud asjad, mis teie ellu on külvatud. Kuulutame täna seda julgelt üksteisele, kogudusele, järgnevatele kogudustele, põlvkonnale edasi. See sünnib. Halleluuja. Veel. Ühesõnaga, pärast sõna kuulutamist peame me palvetama. Eelia tegi seda. Kuulutas välja, tegelikult sündis juba, siis ta palvetas, tegi eespalveid. Nagu ta ütleb, ta heitis maha ja palus seni, kuni see sündis. Profeteering on see, mis pani siis selle kasvama ja profeteering oli see, mis annab elu ja palvet paneb kasvama. Aga ma tahan öelda seda, et see noor, mis vist seal ütles täna neid, ta on mitu korda öelnud, et ma ei võta vastu seda, et sellel sõnadel on vägi, kas negatiivselt või positiivselt öelda. Teate mis? Me lugesime mehega, et on tehtud neid katseid. Me teadsime varem ka, aga on tehtud selliseid katseid, et ühes Mehhiko tervisekeskuses, kus ühel põllumaa eest hoolitseti väga hoolikalt, suure armastusega ja teine põllumaa jäeti siis natukene sellised kehvemasse seisusesse. Hoolitseti ka, aga kehvemasse seisusesse. Aga siin ühel pool oli väga hoolitsev, armastav suhtumine ja see kandis vilja. Ühes teises arengukeskuses Mehhikos oli selline katse tehti, et kus ühele mehele anti korraldus, et akna juures kasvas 2 puud, et sellele puule sa ütled häid sõnu, armastad teda ja sellele puule seal sa nagu vihkad, sa nagu paned neid needmisi sõnu peale ja teate miks ma seda räägin? Te võite seda uskuda või mitte. Tulge mulle külla ja vaadake. Meil on kodus, ma olen üsna mere ääres, väga ilus paik, aga tuulte eest on varjamiseks tegime heki. Ja hommikulauast me sööme, meil on otse mere peale vaade ja mu mees ikka ütles niimoodi, et siit peaks selle heki ära võtma, see kohe augu sisse tegema või et oleks see ilusam merevaade ja et lõika lühemaks või ja see oli vist oma 2 aastat või kuskil niimoodi. Ja lihtsalt me tänavu teadvustasime seda fakti. Mina ei teadnud, miks on mul hekist 2 taime ära kuivanud, täiesti ära kuivanud ja ongi auk sees. Ma ei tea. Aga nii on. Jah, kui ei usu, tule mulle külla. Nii, ja siis viimaseks sammuks, mida Eelia tegi, oli siis, et see on äge. See on äge, mida Eelia tegi. Pärast seda sõna kuulutamist viimaseks sammuks oli see, mis ilmselt meilgi tuleb teha, et ta hakkas otsima seda profeteeringu täitumist ja ta ei rahuldunud enne. Minu arust oli see vapustus, ma olen küll lugenud, 40 aastat olen lugenud, aga see on see, kui Jumala vaim tuleb mingi asja peale, siis see saab sulle niivõrd suureks ilmutuseks. Ja see ongi, et ta ütles oma sellele abilisele, et mine vaata. Abiline tuleb tagasi, ei ole veel mitte midagi. Mine vaata veel kord. No ei ole ju mitte midagi. Mine vaata veel kord. 7 korda. Ja siis me teame küll seda kämbla täis, eks ole. Aga siis, kui Eelia nägi seda, mis ta siis tegi, ta vöötas oma niuded ja hakkas jooksma.
Vaat meil tuleb ka vöötada need oma niuded selle tõevööga. See, et Jumala sõna on tõde ja on vaim. Ja siis, kui me jookseme selles hiilguses, selles väes, siis ma usun, et tuleb ka see, mida Jumal on meile lubanud anda. Me näeme seda auhiilgus, me näeme seda lõikus, me näeme seda vihma. Ja kas pole hea, kui me saame sellega kinnitada oma neid tõotusi, mida Jumal on meile andnud, veel kord täna ka kogudusena siin Jumala sõna julgustusega. Ma tahan lugeda teile veel mõned võimsad kohad, et me oleksime julgustatud täitma seda, mida Jumal meie kätte on andnud. Ja see on Apostlite 4:24, jätan osad asjad vahele, aga see on lugu, kus Johannes ja Peetrus palvetasid. Aga seda kuuldes tõstsid nad ühel meelel häält Jumala poole öeldes: Issand, sina, kes oled teinud taeva ja maa ja mere ja kõik, mis on nende sees. Ja nüüd, Issand, vaata nende ähvartusse peale ja lase oma sulastel täie julgusega kõnelda sinu sõna, sirutades oma käe haigete parandamiseks ning tunnustähtede ja imetegude sündimiseks sinu püha sulase Jeesuse nime läbi. Ja see paik kõikus ja nad kuulutasid Jumala sõna julgesti. Me ei ole veel seda kätte saanud. Aga Jumal kutsub seda kätte saama. See ei ole võimatu. Ausalt, see ei ole võimatu. Mul on üks sõnum. Katrini selja taga, Katrini nimi tuli mul meelde. Ma tajun, et Jumal kutsub sind täitma tema sõna, tema tahet. Kui sa ei tea, siis ta annab sulle teada, aga midagi on, millest ta ootab, et sa täidaksid Jumala tahet. Ole õnnistatud.